Hello，各位观众，大家好，我是 Vincent，Welcome back my next one channel。今天 So back to what I was saying. 呢，我明天就要去槟城了，所以今天现在是12点，今天早上还要起来，所以明天见。我们来到了重要的地方。What we do here is go back.
เ
朋友们现在是找座位去吃东西。